saya mau tanya, obat untuk gagal ginjal apa ya? Biar tidak perlu cuci darah terus. Terima kasih. Catat nih yang nanya ini. Akar alang-alang, meniran, kumis kucing, daun sukun, jahe sama seledri. Ya itu. Buat cuci darah kan gagal ginjal tadi. Akar alang-alang, meniran, kumis kucing, daun sukun sama jahe dan seledri. Dibikin kayak teh aja, dicampurin gitu kan. Oke. Dalam jumlah yang tidak usah banyak-banyak.